A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc, mbuo nzuonx daaih taux Hipv^lu Sou 12 zaang da'juov mingh taux 15 yiemc. Yiem Hipv^lu Sou 15 zaang da'juov mingh taux 15 yiemc. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi aengx nzuonx daaih borqv jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ndaangc mbuo oix porv mengh naaiv deix Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix zien leiz. Tov Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, bun mbuo bieqc hnyouv tengx mbuo orqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei hnamv, meih nyei en bun taux yie mbuo dauh dauh mienh muoz. Ih hnoi yie mbuo nzuonx daaih juangc jienv aengx hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, koi ninh mbuo nyei hnyouv duqv buatc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac, duqv haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac, duqv haiz Ziouv ceix ninh mbuo nyei sienx fim ei jienv Ging-Sou nyei waac, bun dauh dauh muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv, haih duqv sienx kaux meih Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Fih hnangv nyei yie yaac daux gaux tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh tengx korv-lienh dorh yie, bun yie maaih waac, maaih cong-mengh, maaih za'eix porv mengh benx hungh hec bieqc hnyouv nyei waac, weic mbuo Iu-Mienh haih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Muangx liuz za'gengh bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Se gorngv Tin-Hungh ganh korv-lienh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv hnangv. Se gorngv maiv tengx yie mbuo nor, maiv haih bieqc hnyouv oc. Weic naaiv Ziouv aac, tov kaux bangc Singx Lingh zoux gong gunv jienv yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun gorngv nyei joux-joux waac, porv nyei douc-douc Ging-Sou yiem Tin-Hungh daaih, yaac bun mienh muoz-doic hungh hec bieqc hnyouv. Haaix nyungc dongh aqc duqv bieqc hnyouv nyei dorngx, kaux Singx Lingh nyei qaqv gunv korv-lienh dorh, goiv yaac tiuv yaac bun wuov njaaux yie mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux oc. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo lomh nzoih yiem naaiv jouh meih daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hipv^lu Sou 12 zaang da'juov yiemc, Ging-Sou gorngv, Aengx maaih diuc, mbuo nyei cien die mborqv njaaux mbuo, mbuo yaac mbuoqc ninh mbuo. Hnangv naaic, mbuo yietc zei oix zuqc mbuoqc mbuo nyei tin-dorngh Diex, ziouc duqv ziangh jienv. Mbuo oix zuqc mbuoqc mbuo nyei die. Maaih deix hoqc zaah hnyouv nyei mienh njaaux gorngv, Maiv zuqc hietv hnyouv diex maac. Diex maac yaac maiv dungx mborqv njaaux fu'jueiv. Mv baac yie muangx yie nyei die mborqv njaaux. Fiev naaiv buonv sou nyei mienh gorngv, Mbuo nyei cien die mborqv njaaux mbuo, mbuo yaac mbuoqc ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi nyei mienh maiv longc Ging-Sou nyei waac nor, muangx hoqc zaah hnyouv nyei mienh njaaux gorngv nor, ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh nor, ziouc leih go Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic, mbuo yietc zei oix zuqc mbuoqc mbuo nyei lingh wuonh nyei die, ziouc duqv ziangh jienv maiv zeiz. Mbuo zuqc mborqv njaaux se weic Tin-Hungh hnamv mbuo. Meih muangx cien die nyei fai? Mbuo muangx fai maiv muangx? Mv baac meih horpc zuqc muangx tin-dorngh Diex oc. Mbuo nyei tin-dorngh Diex, dongh mbuo horpc zuqc muangx. Fiev Hipv^lu Sou nyei mienh aengx naaic, Hnangv naaic mbuo yietc zei oix zuqc mbuoqc mbuo nyei lingh wuonh nyei die ziouc duqv ziangh jienv maiv zeiz? Yie hnamv daaih ninh gorngv nyei eix leiz se, mbuo oix yiem seix zaangc zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv se benx mangc longx nyei wuov bung. Aengx maaih ciouv nyei wuov bung nyei se maaih nzunc baav Tin-Hungh hnin hniev nyei mborqv njaaux, mv baac bun mienh zic duqv daic nyei zuiz yaac maaih nyei. Maaih deix Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac haih zoux zuiz, dongh zic duqv daic nyei. Hnangv mbuo buatc Tin-Hungh dorh cuotv naaiv norm baamh gen nyei wuov deix mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux bun Tin-Hungh nyei mengh maiv duqv zipv njang-laangc. Fiev naaiv buonv sou nyei mienh gorngv nyei eix leiz se horpc zuqc mbuoqc mbuo nyei tin-dorngh Diex, weic zuqc ninh hnamv mbuo cingx daaih mborqv njaaux mbuo. Se gorngv meih corc baamz jienv zuiz mingh nor, meih ziouc zuqc dingc zuiz aqv. Hipv^lu Sou 12 zaang da'10 yiemc gorngv, mbuo nyei cien Die mborqv njaaux mbuo se ziux ninh mbuo buatc horpc zuqc njaaux nyei, yaac weic dangh baav hnangv. Mv baac Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo se weic bun mbuo duqv longx yaac weic bun mbuo hnangv ninh nor cing-nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix ziangh hoc yie hnamv daaih yie nyei die qiex jiez ziouc mborqv njaaux yie. Mv baac ninh mborqv njaaux yie se weic bun yie duqv longx hnangv. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh mborqv njaaux yie se weic oix bun yie cing-nzengc, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc oc. Weic bun mbuo hnangv ninh nor cing-nzengc. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo maiv zuqc mborqv njaaux nor, mbuo maiv haih hlo faaux benx longx nyei domh mienh, se cing-nzengc nyei mienh. Cuotv liuz mbuo zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux hnangv. Hipv^lu Sou 12 zaang 11 yiemc, zuqc mborqv njaaux wuov zanc, maiv maaih haaix dauh njien-youh, zungv haiz nzauh nyei. Mv baac zuqc mborqv njaaux liuz, hoqc hiuv nyei mienh nqa'haav ziouc zoux duqv horpc yaac maaih baengh orn. Tin-Hungh mborqv njaaux ninh hnamv nyei gorx-youz. Ninh haiz hnyouv mun haic, mv baac ninh oix zuqc hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc ninh hnamv haic mbuo, oix zuqc bun mbuo duqv longx, cingx daaih mborqv njaaux mbuo. Mienh muoz-doic aac, dongh mbuo zuqc mborqv njaaux wuov zanc, maiv maaih haaix dauh haiz njien-youh, zeiz nyei fai? Maiv maaih haaix dauh zuqc mborqv njaaux nyei ziangh hoc a'hneiv njien-youh, zungv haiz nzauh, haiz nyiemv, haiz mun, haiz kouv, weic zuqc zuqc mborqv njaaux. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv zuqc mborqv njaaux wuov zanc maiv maaih haaix dauh njien-youh. Mv baac zuqc mborqv njaaux liuz, hoqc hiuv nyei mienh nqa'haav ziouc duqv zoux horpc. Nqa'haav ziouc zoux duqv horpc yaac maaih baengh orn. Mienh muoz-doic aac, hoqc hiuv nyei mienh haih zoux horpc maaih baengh orn. Se gorngv mborqv njaaux maiv baac maiv hoqc hiuv nor, maiv haih maaih baengh orn. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux, mbuo zuqc hoqc hiuv Tin-Hungh njaaux nyei haaix nyungc, liuz mbuo zoux horpc, mbuo ziouc maaih baengh orn. Mv baac se gorngv mbuo maiv hoqc hiuv Tin-Hungh mborqv njaaux, maaih ziex nzunc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo maiv hoqc hiuv nor, mbuo maiv haih maaih baengh orn. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo se weic zuqc ninh maaih mouz deix weic mbuo duqv longx. Tin-Hungh mborqv njaaux meih nyei ziangh hoc meih hnangv haaix nor zoux, mienh muoz-doic aac? Maaih biei nyungc bun mbuo lomh nzoih jangx jienv zaah mangc oc, taux Tin-Hungh mborqv njaaux nyei jauv. Da'yietv nyungc, yiem da'5 yiemc wuov gorngv, meih mbuo la'kuqv Tin-Hungh kuinx meih mbuo hnangv die kuinx dorn wuov deix waac. Da'yietv nyungc se meih la'kuqv Tin-Hungh kuinx nyei waac, fai mangc piex mborqv njaaux nyei waac, maiv hietv hnyouv yaac maiv oix muangx. Sueih binc hnangv naaic zoux jienv mingh nor, yaac gorngv, yie buangh nyei sic haaix dauh yaac buangh fih hnangv nyei. Weic naaiv Tin-Hungh mborqv njaaux weic zuqc mbuo maiv kangv oix muangx. Da'nyeic, ninh gorngv njaaux nyei ziangh hoc maiv dungx hnyouv namx. Maaih deix mienh hnangv naaiv nor zoux. Ninh mbuo nyiemv jienv gorngv, weic haaix diuc yie zuqc buangh hnangv naaiv? Giduc mienh maiv horpc zuqc buangh hnangv naaic. Maiv-Giv fin-saeng ninh gorngv ninh duqv fu-sux Ziouv, maiv gunv ih zanc ninh yaac zuqc buangh hnangv naaiv. Fai aengx haih hnangv naaiv nor gorngv, maaih ziex dauh za'gengh haiz namx hnyouv. Camv hnyangx jiex daaih, Maiv-Giv fin-saeng duqv butv baengc kouv nyei ziangh hoc, ninh duqv zipv ziex zeiv fienx yiem gormx lungh ndiev daaih orn hnyouv. Maaih ziex dauh nyei baengc gauh hniev jiex Maiv-Giv fin-saeng, mv baac ninh mbuo duqv fiev fienx daaih orn ninh nyei hnyouv. Naaiv deix mienh, ninh mbuo duqv hingh jiex mi'aqv. Mbuo yaac duqv haiz jiex gorngv maaih deix mienh butv baengc mv baac duqv zorc longx daaih. Mbuo oix zuqc orn hnyouv laanh orn hnyouv laanh. Mbuo oix duqv orn hnyouv nor, maiv zuqc mingh haaix ndau lorz, gunv mingh ndie-sai biauv, mingh mangc butv-baengh nyei wuov deix Giduc mienh, mingh tengx orn hnyouv ninh mbuo nyei hnyouv, muangx ninh mbuo gorngv nyei waac. Maaih ziangh hoc mbuo namx hnyouv mv baac buatc butv baengc mienh ninh mbuo zungv hnangv nor maiv namx hnyouv. Maiv gunv ninh mbuo butv baengc, baac ninh mbuo maaih sienx fim wuonv haic, weic zuqc Tin-Hungh tipv qaqv bun ninh mbuo. Naaiv yaac haih tengx duqv mbuo camv nyei mienh muoz-doic. Se gorngv meih haih namx hnyouv, meih gunv mingh lorz sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem ndie-sai biauv. Dongh maaih sienx fim nyei mienh nor, zungv haih tengx meih orn hnyouv. Da'faam, meih mbuo zuqc diev nyei kouv naanc se weic mborqv njaaux. Yiem da'cietv wuov yiemc, naaiv za'gengh oix zuqc faix fim, weic zuqc maaih deix Giduc mienh zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux mv baac maiv kangv goiv hnyouv fai hoqc hiuv haaix nyungc. Mv baac se gorngv naaiv benx Tin-Hungh nyei za'eix nor, mbuo horpc zuqc zipv yaac bun Tin-Hungh njaaux mbuo. Tin-Hungh maiv zeiz oix mbuo mangc ciouv nyei wuov bung hnangv. Eix leiz se, se gorngv meih buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv fai zuqc mborqv njaaux nor, meih oix zuqc hnamv taux gorngv, Tin-Hungh aah! Yie buangh naaiv deix jauv, meih oix njaaux haaix nyungc yie? Yie a'hneiv nyei zipv yaac tov meih njaaux yie oc. Mbuo horpc zuqc hnangv naaiv daux gaux, hnangv naaiv caux Tin-Hungh jiu tong. Zuqc mborqv njaaux wuov zanc maiv maaih haaix dauh njien-youh zungv haiz nzauh nyei, mv baac zuqc mborqv njaaux liuz hoqc hiuv nyei mienh nqa'haav ziouc zoux duqv horpc yaac maaih baengh orn. Naaiv yiem 11 yiemc, Tin-Hungh maaih mouz deic weic nyungc-nyungc sic. Baulo gorngv, Yie hoqc yie ganh nyei sin henv, bun ganh haih gunv duqv hingh ganh. Nzauh heix heuc mienh saaix tiux, nqa'haav yie ganh zuqc nqemh. Da'yietv Ko^lin^to da'juov zaang 27 yiemc. Baulo hoqc ganh nyei sin henv, ganh haih gunv duqv hingh ganh. Ninh maiv nyiemc suei ganh nyei aapv eix, weic zuqc ninh maiv ei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien benx zuqc nqemh nyei mienh. Weic zuqc ninh maiv oix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien benx zuqc nqemh nyei mienh. Maiv gunv gorngv meih benx haaix dauh fai yiem haaix ndau, meih oix zuqc zanc-zanc hoqc linc bun ganh nyei sin henv, mienh muoz-doic. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo benx Giduc nyei mienh, oix zuqc hoqc linc bun ganh henv haih gunv duqv ganh nyei aapv eix. Mbuo oix zuqc zipv dongh Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo nyei ziangh hoc, liuz mbuo ziouc maiv hnangv dongh jiex mingh wuov yiemc gorngv nor. Jiex mingh wuov yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Hipv^lu Sou 12 zaang 12 yiemc gorngv taux njaaux caux kuinx nyei waac. Hnangv naaic oix zuqc cau jiez maiv maaih qaqv nyei buoz, yaac bun mau nyei cing-mborqc henv jiez daaih. Maiv dungx zanc-zanc zoux la'ngopv nyei mienh. Meih longc noic nyei diev dongh Tin-Hungh mborqv njaaux nyei fai, mienh muoz-doic aac? Meih duqv hoqc hiuv haaix nyungc nyei fai? Meih haih gorngv mbuox ganh, Naaiv se yie nyei tin-dorngh Die mborqv njaaux yie. Ninh nyei mouz deic se weic bun yie duqv hoqc hiuv. Weic naaiv mbuo horpc zuqc zipv Ziouv mborqv njaaux nyei waac. Hipv^lu Sou 12 zaang 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Oix zuqc zoux jauv yuonh nyei. Zaux waaic nyei mienh ziouc maiv jaa waaic, daaux nzuonx haih longx nzengc. Yie maiv hiuv dingc gorngv naaiv yiemc maaih haaix nyungc eix leiz, weic haaix diuc fiev naaiv buonv sou nyei mienh hnangv naaiv nor gorngv, Oix zuqc bun meih nyei zaux yangh nyei jauv yuonh. Mbuo oix zuqc yangh horpc nyei jauv weic bun mienh haih yangh gan jienv mingh. Fai mbuo oix zuqc yangh zaqc nyei jauv mingh weic maiv haih yangh pien mingh. Ih jaax hnoi maaih ziex dauh Giduc mienh zoux sic hnangv jorm hnyouv nyei gan Ziouv, mv baac ninh mbuo nyei maengc maiv duqv zoux zingh ginx bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh. Hipv^lu Sou 12 zaang 14 yiemc, Oix zuqc longc hnyouv caux zuangx mienh horpc fim dongh eix nyei yiem, yaac longc hnyouv zoux cing-nzengc mienh. Haaix dauh maiv cing-nzengc maiv haih duqv buatc Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se laanh zipv laanh. Maiv gunv gorngv maaih deix maiv nangc oix caux mbuo dongh diuc hnyouv, mv baac oix zuqc longc hnyouv caux zuangx mienh horpc fim dongh eix nyei yiem, yaac longc hnyouv zoux cing-nzengc mienh. Haaix dauh maiv cing-nzengc maiv haih duqv buatc Tin-Hungh. Se gorngv naaiv nyei eix leiz se yie ganh oix zuqc zoux cing-nzengc mienh nor, yie maiv maaih qaqv haih zoux duqv aqv. Mv baac yie maaih baengh orn weic zuqc yie kaux Giduc nyei nziaamv bun yie haih duqv benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv yiem Lomaa Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh ganh hnangv bun meih caux yie horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo haih duqv souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, se weic Giduc ganh, weic Giduc siev maengc weic mbuo. Weic naaiv yie cingx daaih haih maaih hnyouv maaih qaqv haih borngz duqv hingh, yaac aengx oix baeng zaqc nyei tiux jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, mbuo ganh maiv haih zoux cing-nzengc. Haaix dauh maiv cing-nzengc maiv haih duqv buatc Ziouv. Mbuo hnangv nor haih zoux cing-nzengc se kaux Ziouv Yesu Giduc, zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, sienx kaux ninh, zipv Yesu benx mbuo nyei Tin-Hungh, njoux mbuo, siev maengc weic mbuo nor, dongh naaiv dongh bun mbuo cing-nzengc. Mbuo ganh maiv haih cing-nzengc, mv baac se gorngv mbuo kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv, bangc kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo cing-nzengc. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc, Giduc bun mbuo maaih baengh orn. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo cingx daaih haih benx cing-nzengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh, haih duqv haiz Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, se weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Jiex mingh mbuo oix mangc taux oix zuqc faix fim, maiv dungx bun haaix dauh bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc faix fim, maiv dungx bun haaix dauh bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Yiem 15 yiemc, Hipv^lu Sou 12 zaang 15 yiemc Ging-Sou gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh bungx ndortv Tin-Hungh nyei en, yaac maiv dungx bun mienh maaih hnangv im haic nyei miev-nzungh baetv cuotv hlo daaih bun mienh lunc, hoic mienh camv waaic. Mienh muoz-doic aac, oix zuqc faix fim. Faix fim haaix nyungc? Yiem Hipv^lu Sou 12 zaang da'nyeic yiemc gorngv, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv, weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Maaih ziex dauh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, duqv zipv Tin-Hungh korv-lienh njoux fai duqv zoix yungz daaih mv baac bungx ndortv Tin-Hungh nyei en, eix leiz maiv kangv bun Tin-Hungh zorc ninh mbuo nyei maengc, maiv kangv bun Tin-Hungh mborqv njaaux, gunv zoux gunv leih go jienv Tin-Hungh mingh. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx kuinx mbuo, bun mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo se weic mbuo maaih Tin-Hungh maaih mouz deic. Tin-Hungh oix tengx mbuo, maiv oix bun mbuo leih go Tin-Hungh. Maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih mborqv njaaux mbuo. Se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, Tin-Hungh maiv mborqv njaaux mbuo nor, maiv lauh mbuo bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Bungx ndortv Tin-Hungh nyei en se huotv nqaang mingh nyei mienh, fai aengx hnangv naaiv nor gorngv duqv, Giduc mienh oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu, maiv zeiz kungx mangc baamh gen fai baamh mienh hnangv. Bungx ndortv Tin-Hungh nyei en se maiv hnamv taux Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, maiv mangc taux Tin-Hungh nyei en bun taux ganh hnangv haaix. La'kuqv Tin-Hungh nyei en dongh Ziouv njoux mbuo, korv-lienh mbuo, tengx mbuo duqv zoix yungz daaih. Liuz mbuo guangc jienv Tin-Hungh nyei en mingh hnamv taux baamh mienh nyei jauv, mangc taux baamh gen zinh zoih nyei jauv fai njien-youh nyei jauv fai dongh yuoqc mienh nyei jauv fai naaiv deix baamh gen nyei orn-lorqc. Liuz la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic, weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih mborqv njaaux dongh sienx ninh nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo dongh ih hnoi haaix dauh dongh laengz fai nyiemc gorngv benx Giduc nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo oix zuqc maiv dungx bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Weic haaix diuc? Se gorngv mbuo bungx ndortv Tin-Hungh nyei en nor, Tin-Hungh oix mborqv njaaux mbuo, weic zuqc ninh hnamv mbuo, ninh maiv oix bun mbuo leih go Tin-Hungh, weic maiv oix bun mbuo zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Cingx daaih Tin-Hungh oix mborqv njaaux weic zuqc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo benx ninh nyei fu'jueiv, benx ninh nyei ndau wuov cien dorn, maiv zeiz fu'jueiv toi. Mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die. Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die. Tin-Hungh oix haaix nor mborqv njaaux ninh nyei fu'jueiv. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tipv qaqv bun mbuo mouz laanh mienh gan longx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh ceix en bun taux sienx ninh nyei mienh wuov deix mienh camv haic. Ih hnoi Tin-Hungh nyei en yaac bun taux meih, bun taux yie. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix en bun mbuo, zeiz nyei fai? Dongh mbuo duqv sienx Tin-Hungh, dongh mbuo duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, dongh mbuo duqv Tin-Hungh guangc nqoi mbuo nyei zuiz, naaiv benx Tin-Hungh nyei en fai? Dongh bun mbuo duqv benx cing-nzengc nyei mienh, dongh bun mbuo duqv seix Tin-Hungh nyei mueix, dongh bun mbuo duqv seix yietc liuz nyei maengc, bun mbuo maaih cing-nzengc nyei maengc, naaiv se benx Ziouv nyei en. Maiv zeiz mienh zoux, maiv zeiz meih ganh haih zoux, maiv zeiz yie ganh zoux duqv. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh mbenc ziangx nyei za'eix se hnangv naaic, se weic Tin-Hungh hnamv meih hnamv yie. Tin-Hungh korv-lienh ceix en bun mbuo. Ninh za'gengh hnamv haic mbuo. Ninh hnangv naaic nor zoux, se Giduc weic mbuo nyei zuiz siev maengc daic. Naaiv biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hnamv meih cingx bun Yesu siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic meih nyei zuiz. Mv baac haaix dauh mienh maiv kangv zorqv ganh fungx maengc bun Tin-Hungh nor, wuov laanh mienh ziouc zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Naaiv joux waac za'gengh zien nyei. Meih haih bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, yaac kaux wuonv nyei Tin-Hungh duqv. Mienh muoz-doic aac, meih haih bungx laangc nyei mingh Tin-Hungh nyei nza'hmien. Meih haih bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh nyei en nyei weic. Tov Tin-Hungh korv-lienh, tov Tin-Hungh tengx meih, njoux meih. Ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi meih duqv koi daaih meih nyei hnyouv koi bun Tin-Hungh nyei fai? Ih hnoi meih duqv daaih lorz ninh mi'aqv fai? Meih duqv jouh ninh, kaux ninh, tov ninh tengx nyei fai? Meih duqv caux ninh maaih jiu tong mi'aqv fai? Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maiv gaengh duqv caux Tin-Hungh maaih jiu tong nor, mbuo maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih jiu tong nyei mienh, benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh, benx ninh nyei cien dorn, maiv zeiz fu'jueiv toi nor, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei zien fu'jueiv, weic zuqc mbuo kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo cing-nzengc, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Mienh muoz-doic aac, meih duqv koi hnyouv bun Tin-Hungh mi'aqv fai? Yaac bun ninh maaih buonc yiem meih nyei maengc. Meih yaac mbuox ninh gorngv meih qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx meih koi meih nyei hnyouv, bun Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei en daaih taux meih nyei maengc. Se gorngv mbuo zipv Tin-Hungh ceix bun nyei en liuz nor, mbuo oix zuqc faix fim, maiv dungx bun haaix dauh bungx ndortv Tin-Hungh nyei en oc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv meih sienx liuz Tin-Hungh nor, meih oix zuqc faix fim, maiv dungx bun haaix dauh bungx ndortv Tin-Hungh nyei en, yaac maiv dungx bun mienh maaih hnangv im haic nyei miev-nzungh baetv cuotv hlo daaih bun mienh lunc, hoic mienh camv waaic. Se gorngv maaih yietc dauh maaih naaiv nyungc hnyouv nor, ninh haih zoux cuotv la'nyauv nyei sic camv haic. Se gorngv maaih yietc dauh maaih im haic nyei hnyouv hnangv miev-nzungh baetv cuotv daaih nor, ninh haih zoux la'nyauv nyei sic yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz. Mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, bun mbuo haih maaih noic maaih qaqv haih diev duqv. Liuz mbuo yaac haih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo yaac maiv dungx hnangv maaih im haic nyei miev-nzungh bun haaix dauh fai haaix nyungc sic. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, naaiv longc jienv haic bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Maiv dungx bun im nyei hnyouv hoic zuqc mbuo, yaac hoic zuqc ganh dauh. Tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh muoz. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen maiv dunh yunh nyei baamh gen. Mbuo baamh mienh maaih ziex nyungc zoux bun mbuo haih namx hnyouv tuix bouc, bun mbuo haih leih go Tin-Hungh. Mv baac longc jienv nyei mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo, bun mbuo haih hingh jiex im nyei hnyouv, bun mbuo haih bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, haih nduov benx domh mienh, ei lingh wuonh benx domh mienh, duqv Tin-Hungh nyei en, duqv Tin-Hungh nyei fuqv nzie jienv mbuo, liuz gan longx Tin-Hungh nyei zien leiz. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih nor, mbuo longc diqv dien ziangh hoc daux gaux tov Ziouv korv-lienh tengx ceix fuqv Ging-Sou nyei waac yaac ceix fuqv mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Se gorngv ih hnoi maaih haaix dauh dongh sienx liuz Tin-Hungh mv baac maaih hnyouv im, maaih hnangv miev-nzungh baetv cuotv hlo daaih yiem mbuo nyei maengc nor, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, bun Tin-Hungh nyei nziaamv bangc kaux Ziouv Yesu nyei qaqv zorqv nqoi hnyouv im nyei hnyouv, zorqv nqoi im nyei hnyouv guangc mingh, maiv bun hlo daaih hoic zuqc mbuo nyei sienx fim, yaac hoic zuqc ganh dauh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Maaih haaix dauh oix tov Tin-Hungh korv-lienh tengx nor, gunv yiem hnyouv daux gaux oc. Yie oix lengc jeiv daux gaux weic yietc zungv mienh muoz-doic dongh ih zanc muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz oc. Tov Ziouv korv-lienh mbuo dauh dauh, bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo laanh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih se zeix yie mbuo ziangh maengc daaih. Meih maaih mouz deic bun taux mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen. Baamh gen maiv zeiz yie mbuo yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Tin-Hungh dingc ziangx tin-dorngh weic bun yie mbuo yiem kuh yiem nyei dorngx. Mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc nor, Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh tengx tipv qaqv bun dauh dauh mienh muoz-doic haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, duqv zipv qaqv yiem zien leiz daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. O Ziouv Tin-Hungh aac, maiv gunv haaix dauh buangh zuqc haaix nyungc sic yiem naaiv norm ziangh hoc, tov Ziouv korv-lienh tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo oix zuqc faix fim, maiv dungx bun haaix dauh bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Ziouv Tin-Hungh aac, Tin-Hungh nyei en bun taux dauh dauh mienh muoz, bun ninh mbuo nanv wuonv weic zuqc ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei en mi'aqv. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic haih hlo faaux yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Ziouv aac, se gorngv maaih haaix dauh dongh maaih hnyouv im yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo nyei lingh wuonh fai hnyouv, ih hnoi tov Ziouv zorqv guangc nqoi, bangc kaux Ziouv Yesu nyei qaqv hatc maaz tengx nzaaux nzengc, bungx nqoi, bun ninh mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Maiv dungx bun im nyei hnyouv hnangv miev-nzungh baetv cuotv daaih, zoux bun mienh lunc, zoux bun ganh leih go Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, naaiv nyungc hnyouv haih hoic zuqc mienh camv waaic. Naaiv nyungc hnyouv haih hoic zuqc jiu-baang mienh waaic. Naaiv nyungc hnyouv haih hoic zuqc mbuo ganh leih go Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih zorqv nqoi naaiv nyungc hnyouv, maiv dungx bun naaiv nyungc hnyouv hoic zuqc mbuo ganh, hoic zuqc jiu-baang fai hoic zuqc mienh muoz-doic. Tov Ziouv bun siang-hnyouv yiem Tin-Hungh daaih, bun ninh mbuo haih diev duqv hingh, bun ninh mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv bun taux dauh dauh mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv ceix fuqv ninh mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Tov Ziouv nzaaux nzengc bun siang-hnyouv ninh mbuo dauh dauh mienh muoz-doic duqv yangh gan longx Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz-doic dongh caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv, mienh muoz-doic aac, dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex oc. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic orqc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 5万。